Pamiarsa, krama pasemetonan Trah Arya Kutawaringin ngamargiang karya Atma Wedana, mamukur Nilapati lan Natak Tiis. Puncak karya sampun kamargiang ring tanggal 20 Oktober 2019 rahinane dibi. Karya inucap pinaka cihna bakti saking pratisentana pasemetonan Trah Arya Kutawaringin majeng leluhur antuk sida kamanggihin karumaketan miwah kasukertan ring sekala miwah niskala. Manggala prawartaka karya Jero Mangku Putu Pramana ngaturang dahat panyuksma majeng krama pasemetonan mawinan malarapan antuk rasa persatuan taler rasa sagilik saguluk saking krama, karya puniki sampun sida mamargi antar labda karya taler sida nes indik prabea ring pamargin karya. Pungkuran kaaptiang pasinarengan krama puniki prasida rajeg mamargi. Edan karya sampun ngawit kamargiang daweg tanggal 7 Oktober 2019 sane lintang antuk ngamargiang upacara ngruak miwah pecaruan. Puniki prasida kamargiang malih riantukan pasemetonan drué punika mengharapkan pisan yadnya sakadi asapuniki, riantukan kabanda antuk galah, sapunika taler prabea sane dahat ageng, yening sampun makarya mapupul bersama punika menawita prabea mrasidayang ditekan ngantos prasida sane sang nenten madrué mrasidayang ngambil karyane puniki. Jero Mangku Nyoman Arya pisanan pinaka pangrajeg karya nlatarang ring sajeroning pamargin karya inucap kaaptiang sida nincapang karumaketan pasemetonan sane pinaka kaping kapertama kamargiang. Ring pamargin karya Atma Wedana puniki taler kamargiang karya nglungah, nglangkir miwah mapandes. Jero Mangku Nyoman Arya ngwewehin karya puniki nganggen undagan nyatur utawi madyaning utama. Pamargin karya puniki taler matatujon antuk nes tetegenan krama pasemetonan saha ngutamayang indik tatwa maagama. Sasampun pamidabdab ring Karang Suci raris kamargiang pangreboan ring Setra Badung sane kalanturang antuk panganyutan ring Pantai Matahari Terbit Sanur, taler kalanturang antuk ngamargiang upacara mamukur miwah ngunggahin. Tidak ada beban di antara kita. Nah, dengan demikian ini merupakan suatu tonggak sejarah bagi kami. Dan yang kedua, nanti kami akan melaksanakan upacara mabayuh, 21 model pabayuhan yang juga tempatnya di tempat ini. Nah, inilah hal yang sangat penting kami rasakan dalam kesempatan ini. Mudah-mudahan dapat dirasakan oleh umat kita, ya, pamekas pasemeton ageng Trah Arya Kutawaringin. Suatu kunci pokok yang kami laksanakan seluruh jajaran panitia ini adalah meringankan umat, tetapi semuanya sesuai dengan tatwa agama. Tidak hanya seremonial saja, tetapi tatwa agama kita kedepankan. Ya, dari astungkara semua pasemetonan mendukung, ya, dari sekian hari sudah berada di areal ini. Karya mamukur puniki kamiletin olih 26 sawa. Kantos mangkin krama pasemetonan Trah Arya Kutawaringin akehnyane 13.000 diri ring sajebag Bali. Agus Sudiatmika, Bali TV.